Neli haidai pen lo parliament lo. 2442, lake tribal area kecherai. Non ajakong bebe nelitum do-un-e cherai lo tribal area abangke. Sir, Amarsing Tisso. Okora opposition ningjelo. Alangli, ahok alam lo, kilu opposition ningjelo. Article 244(2) kave. Article 244A pusi kedo. Lake alangli autonomous state hangji pu bom. Kehangji alon ta chechini thuthe le si kelongdun lang ma. Itum election haidet lote. Athema Article 275 ateng pensi direct funding kedoji ke council aphan. Ilitum ke panchayat kalidet ke. Panchayat a-level pen council ke kangtui che, a-staff chingbar bepin lang. Panchayat ke rong a-meeting aphan. La rong a-meeting aphan poisa nangloji ke Article 280 pensi nangloji. Itum aphan nanglo nangji ke 275 pensi nanglo nangji. Itum a-level masi chetontik ente. Lasi non itum aphan a-level nangpisunji aphansi 280 pen nanglo thurongji pura. La non 2021 aningkan MoS kachetok ahut klemdun rong lo ke. Nelitum oppose pik lo ke la. Neli ketok apot dan ha parliament a-table alongsi do non. Nanglitum la theklongji. Neli ketok apot neli ketok alam si hadak ta do. Hala parliament alongsi dolo. Neli thu ke non kehai lote hala ke chihum damjok le po ke neke. Klem vek po lake. To, keklem po leader lo, lalok si keklem lo, ningkan nerkep bak dolo keklem. Lake hai lokji aphansi.